Nwng to jonojati khoroksa, hingke tini Tiprasa rok tini Maharaja baro chaya nungya khai tongo, aboni twi nwng tamo phirong? Tinini je Bubagra hatai kotoro chaya nungya khlai tongmani, abo to Tipra Mothani program ya. Abo to Tiprasa rokni bagwi program. Hingke o jaga o kuno party ni flag rok use khlaijak ya hinwi khwnao. Ang khwnamani tabuk je omtwi khlai chaya nungyawi tongwi ang thwikhe thwi thangsi tong, orono ano sokdi, orono ano phobdi hin tongmani jaga o. Ang tabuk khwnamani hingke Delhi nuhunjagwi thangjago, Bubagra aro kus kwrwi hin khwnao. Aboni bagwino ang tabuk se council nongkhor manba sisukya kho. Ang bisingtwi je khobor manmani hingke tabuk Bubagra hatai kotoro onosono kwrwi Delhi nuhunjak thango hin khwnao. Abo busubo ang tabuk, bo busudo twi soito abo ang nai nai no. Hingke abo jeta khlaimani abo to protekta political party ba Bubagra hisabe bini projarokni bagwi bo movement khlaimani bini right tongo. O jagao CPM, Congress, BJP, Tipra Motha hiyabai joto borok thangbai khna. Jehetu aro flag se kwrwi hingke ba. Aboni bagwino bo je khlaimani abo soino bo khlai tongo. Abo osoi ya, o unconstitutional ba osangbidanik ya bo khlai tongo. Aboni bagwino bini khlaithai bo khlai tongo, bo raja hisabe Tipra Mothani supremo hisabe de khlai saimiya. Bini projarokno bachirinani bagwi, constitutional right rina bagwi je khlai tongmani abo kahamno khlai tongmani nukbai bwle sara Tripura rajyoni borok. Aboni bagwino nuhunjagwi Delhi ni Home Minister song, chini Prime Minister song nuhunwi de thangka, abo ang taisa khuti naigrana, thangka hwnkhe to BJP sorkar, Bharatiya Janata Party sorkar, kunudin abo jonojatini birodhita sorkar ya, jonojatini birodhi kunudin khlaiya. Aboni bagwino ingkhipi je sanmani de ri rijakno laitesa khlai, jemon Roman script no ri ribani hahai, omtwi de wngno, hwnkhe to khub kaham kok. Aboni bagwino tabuk parliament ni election ni jorao hamya, parliament election wngthong, election yathong, hamya kuno decision BJP kendro ba kendro sorkar, rajyo sorkar nahar glak hai ang ma tongo. Hambai. Nwng khoroksa Tiprasa wngwi Bubagra je hunger strike khaimano bwswk jora tei support khai? Ang to BJP khlai tongo, jonojati hinphano ang aro thangya ta. Ang ba nogo tongo. Gaboni bisingo aro twma BJP khlainai, twma Tipra Motha khlainai, jotono borok aro thangka kai abo thang tong. Ang hingke to BJP se khlai tong kha, abo nang thang maya wng tong blai. Kintu aro bo ani kok ang sai tongo. Ang kok obono sanani muchungo, ang BJP khlaio. Hai phano ang muya awanduru pokya. Ang chakhwtwi kuthung pokya. Abono je bujinai ba bujikha, bujiya ba bujiya. Hambai jotono.